n-ÉIRÍ. Cichún siad a cháirde. Túiseanna, bhfuil is agaigh céhíd hen. Tá trí cinne acu agam orí inniu. Trí cin go húiseanna a scríú me mléanaí. Chéad chean, ifir a hín. Cén tas é an tas nach grohéan álas. Cén tas é a bhúchach an tine. Mas sibh cén tas é hen. Nis, tes ifis a dó. Cén tine í an tine nach nóan ein duine. Cén tine í nach máiseach sa tas. Cén tine í hen. Agus tes ifis a tríú ceann. Cén teach é an teach a lucin ribh bheach. Cén teach é nach bhánach gon corí. Mas sibh cén teach é hen. Nis, sin trí cin go húiseanna faoi láthais tá cuidmhaithe acu agam choinneáil mar bhí mo gcónaí a scríú rudaí úra eisteacha námanaí. Feicim sa bhfuil siad sách éascaí ach feicimid má bhíon duine bith agaí in an theacht aníos leis na fhreagraí agus iad a cheolú agam agus lá cin teile amach an seo tuairméin na fhreagraí mar a bhfuil sibh an theacht aníos locha. Sin bhfuil an anis bhaimse go seirbhí díoraibh.